Faidi hai no hai kaitor ni kok no khnalayano kok bothma angkha kaitor bai korongoi tongdi khoroksa borok sakha kaitor bai korongoi tongmani le surewi tongmani Bible khuk tangoi tongmani girjao thangmani hambai panda ebake surema pandarogo thangmani a kok no khnawi khoroksa borok saphikha aw kok khe soino haifano surewi mangle tongoi mania Bible khuk tangoi mangbo tongoi mania girjarogo bo waisa waisu thangoi mania ngo tei pandarogo thangoi mania engmani jorabo tongo aw o kok bo soino honkhe tabo kaitor bai korongoi tongmani tamo abokhe khoroksa borok bokha bai tei wansukma bai kaitorno muito khlai tongmani se kaitor bai korongoi tongmani le जों jesa thayo phano tongthung samung khlai phano tongthung malkhungo phano ongthung school tei college rogo phano ongthung bijap khuk tangoi phano tongthung kaitorno muito khlai tongmani no ongkha bo bai korongoi tongmani honkhe kaitorno bokha bai tei wansukma bai muito khlai tongo honkhe sureyawi tongsinai haida ani jora koroi surenani bagoi honei baksa borok sawo abo hai borokno sanani musungo jora snamdi 5 minute phano de nong jora roi mania kaitor bai kok sanani bagoi mobile metnani tai Facebook rok nainani le jora tongbole sa suredi Bible naidi girjao thangdi jora mankhe pandarogo thangdi puila jon beremboroi botang hingkhe chidok hake kaitor sungno hamjakmano जों sawibo mano poitobo khlaio kaitor sungno hamjakmano जों sawi mano tei जों bono poitobo khlaio bo sungno hamjago honmani a kokno जों poito khlaio hingkhe bo sungno hamjakmano जों teibo kahamkhe sawi manani bagoi जों bini thaniyo sakmang phola yafarei sure sanani nango bini mungno muito khlai tongnani nango bini kokthairokno porinani nango eba khe khuk tangnani nango जों bini hamjakmano teibo gobangkhe sawimannani bagoi teibo poito khlaimannani bagoi जों girjarogo thangnani nango subrayung kaitorno poito khlainai rok bai korongoi tongnani nango kaitor o kokthairokni bisingtei chini sakao hamari khlaijathung amen।